Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala, wa adaman naf'a bi ulumihi fid daraini, amin. Wa alla yudda'a, wa alla yudda'a li nahwi khaufin minhu. Bân kodhu ta' èonjhâng iyâ sè mad'u. Mad'u ka orèng sè èonjhâng. Ta' èonjhâng iyâ sè mad'u, orèng sè èonjhâng. Li nahwi khaufi fitnatin, karna tako' fitnah. Polè, kodhu sè pas wajib, apa, wajib hadir. Arè bicara masalah undangan panganten, apa nyaman, hokomma kan wajib hadir. Tapè mon menuhi syarat. Nah, di antara syarat, apa nyamana orèng jârèya wajib hadir, la yud'a, ta' èonjhâng mad'u, li nahwi khaufin minhu, karna umpamana tako', minhu, dâri iyâ sè mad'u. Artèna, orèng sè èonjhâng jârèya murni kèng lakar èonjhâng, bânnè bertujuan laèn. Bânnè karana èkatako'è, tako' aganggu umpamana. Tako' aganggu neng, apa nyaman, dâ' ka dhi'-andhi'na orèng jârèya dhâddhi èonjhâng. Dhâddhi ngonjhâng Zaid, Zaid jârèya umpamana jagoan. Èonjhâng kèng karana tako' dâri Zaid ghellâ', tako' èganggu bi' Zaid jârèya. La jârèya makè jârèya Zaid ta' wajib hadir. Au tam'in fi jahihi, otabâ terro, sanget terro tama' nyaman. Fi jahihi, ing dâlem pangkaddhâ mad'u. Bân polè, apa nyamana, bânnè kèng tama' è dâlem kadhudhukanna, jahihi, pangkat, kadhudhukanna, iyâ sè mad'u. Artèna ngonjhâng Zaid, tojjhuna kèng, apa nyamana, ma' la ètolongè mon andi' parkara, umpamana. Zaid jârèya dhâddhi kapala pangadilan, umpamana. La jârèya ta' wajib hadir. Au li i'anatihi ala batilin. Atabâ karna nolongnga iyâ sè mad'u ala batilin, tèbâ parkara sè batil. Polè, wajib, apa nyamana, hadir onjhângan ghellâ', arèya tadâ' tojjhuwân sè laèn. Mungkin tojjhuwân ghellâ' ala batilin, i'anatihi ala batilin, akantha orèng jârèya andi' parkara ngonjhâng kapala kejaksaan, umpamana. Tojjhuna ma'lè parkarana èparingan, umpamana. Arèya kapala kejaksaan ghellâ' arèya ta' wajib hadir. Wa ila syubhatin. Bân ora ila syubhatin, dâ' syubhat. Artèna, polè èlem èonjhâng ghellâ', arèya ta' èonjhâng mad'u ila syubhatin. Dâ' ka parkara sè syubhat, èlem artan mudda, èlem artan da'i. Èlem artan orèng sè ngonjhâng. Artèna, dinna' sè maksud, akantha artan, akantha orèng sè andi' ghâbây jârèya sè ngonjhâng jârèya artana arèya bânnya' arta syubhat. Arta syubhat rèya por-campor arta sè halal, arta sè haram. Sabâb orèng jârèya ompamana salaèn adhâghâng, arèya pas, salaèn adhâghâng, mokka' toko biyasa, pas salaèn jârèya orèng jârèya ajhuwâl bu-sabu ompamana. Tèyar ollèna pèssèna arè subhat nyamana. Bâdâ dâri bhârâng sè halal, dâri kalakowan halal, bâdâ kalakowan haram. La, orèng sè èonjhâng, apa nyamana, alla yud'a sè maksud, dina ila syubhatin, dâ' ka parkara subhat. È dâlem artana orèng sè ngonjhâng. Artana orèng sè ngonjhâng arèya tadâ' arta subhat. Bi alla yu'lama haramun. Di orèng sè ngonjhâng arèya tadâ' arta subhat. Arè wajib hadir. Mon bâdâ arta subhat, ta' wajib hadir. Apa polè bâdâ arta haram. Bi alla yu'lama haramun fi malihi. Kalabân kodhu ta' èkaonèngè haramun ponapa arta haram. Fi malihi, è dâlem artana sè Artana, dina, alla yu'lama haramun, kok dina apa nyamana, conto dâri wala ila syubhatin, tadâ' arta subhat, artana. Akadhâ orèng sè ngondhâng jârèya, orèng ghus-bhâghus, orèng ghus-bhâghus, makè akasab, akasab kalabân cara halal. Atanè, adhâghâng. Otabâ, berarti artana halal. Mungkin orèng sè ngondhâng jârèya artana apor-campor, akadhâ acampor haram. Orèng jârèya salaèn adhâghâng, arèya amaèn tarowan, umpamana. Otabâ sambi apa nyamana ajhuwâl dhâddhi aghâna bu-sabu, man. Lè mon èonjhâng orèng macem jârèya, arè ta' wajib hadir. Sabâb bâdâ arta subhat. Amma idza kana fi syubhatun bi an ulima ikhtilatuhu, au ta'amil walima bi haramin wa in qalla fala tajibu ijabatun. La, amma idza kana, anapon tatkalana bâdâ, amma idza kana, anapon tatkalana bâdâ, fihi panèka è dâlem malihi, è dâlem artana da'i, è dâlem artana orèng sè ngonjhâng, syubhatun, dhinèng syubhat, dhinèng arta syubhat. La, orèng sè ngonjhâng jârèya, jhâ' bhuru saradda wajib hadir ka onjhângan mantan, mon sè ngonjhâng jârèya artana orèng, dhunnyana orèng jârèya arè ta' acampor bhârâng haram. La, mon acampor bhârâng haram, amma idza kana fi syubhatun, anapon tatkalana bâdâ panèka è dâlem malihi, è dâlem artana da'i, syubhatun dhinèng syubhat. Orèng sè andi' ghâbây jârèya dhunnyana apor-campor. Bi an ulima ikhtilatu, apor-campor bhârâng haram bân haram. Bi an ulima ikhtilatuhu, kalabân kodhu èkaonèngè. Ikhtilatuhu ponapa acamporra iyâ sè malihi. La jelas, dhunnyana ghellâ' hasèl dâri duwâ' sumber. Sumber dhâghâng bân sumber tarowan. Sè orèng jârèya abhâjingan. Dhâddhi artana arèya syubhat. Au ta'amil walimati bi haramin. Atau apa nyamana, ta'amil walimah. Atau ta'amil walimah, èkaonèngè acamporra artana undangan bi haramin kalabân bhârâng haram. Wa in qalla, sanajjân sakonè' iyâ sè ikhtilatuhu, fala tajibu ijabatuhu, maka ta' wajib ponapa, fala tajibu ijabatun, maka ta' wajib ijabatun ponapa nyambhâdhânin. Artèna, lamon idza kana, lamon artana orèng sè andi' ghâbây sè ngonjhâng bâ'na jârèya, Artèna bâdâ sumber dâri arta haram, bâdâ arta halal. Sabâb orèng jârèya kalakowanna atarowan bân adhâghâng. Mon ollèna dhâghâng kan halal, mon ollèna tarowan haram. Dhâddhi pèssèna apor-campor, ulima ikhtilatuhu, lam tajib ijabatun. Maka ta' wajib ijabatun ponapa nyambhâdhâni kaundangan. Au ta'ami walimah. Otabâ è dinna' lamon èkaonèngè acampora kakanan walimah sè maksud, biharamin kalabân kakanan haram. Akantha sè èsambelli juko'en arè bâdâ juko' bâbi ompamana. Sabâb sè andi' ghâbây Cèna. Andi' kennal bâ'na bân Cèna jârèya, pas nyonjhâng bâ'na. Bâi bân tendher bâdâ ko' sapèna, bâdâ ko' ajâmma, tapè bâdâ ko' bâbina. Fala tajibu ijabatun, maka ta' wajib ponapa nyambhâdhâni, ta' wajib hadir, bal tukrahu, mala èmakrohaghi iyâ sè ijabah. Mala makrohaghi ijabah sanajjân hadir ghellâ' ta' ngakan, oman. In kana aksaru mali haramun, lamon bâdâ ponapa lebbi bânnya'an artana sè da'i haraman panèka haram. Fa in ulima anna aina ta'ami haramun harumatil ijabatu. Wa illam yaridil akla minhu kama istadharahu syaikhuna. Bal, bâli, tukrahu èmakrohaghi, in kana, èmakrohaghi iyâ sè ijabah. Bâli èmakrohaghi ijabah, in kana aksaru malihi haraman. Lamon bâdâ ponapa lebbi bânnya' artana panèka haram. Sanajjân ta' ngakan. Fa in ulima, maka lamon èkaonèngè iyâ sè mad'u, fa in ulima anna aina ta'ami haramun, maka lamon èkaonèngè anna aina ta'am, ponapa saongghuna kahana kakanan, haramun panèka haram, hurimatil ijabatu, maka haram ponapa nyambhâdhâni. Wa illam yaridil akla minhu, sanajjân ta' nekka'aghi iyâ sè mad'u, al akla dâ' ka ngakan, minhu dâri ta'am. Lamon kakanan jârèya sè èhidangngaghi dâ' ka apa, undangan, arèya kakanan haram, akantha bâbi ompamana, la jelas bâbi, arèya haram hadir. Walaupun sè ngonjhâng ghellâ' arèya kanca akrab, oman. Mon lakar hidangan ghellâ' arèya bâdâ kakanan haram. Kama wa illam yaridil akla, sanajjân orèng jârèya ta' ngakan, sanajjân ta' nekka'aghi iyâ sè mad'u dâ' ka ngakan. Minhu dâ' ta'am. Artèna sanajjân makè ta' nyepcep, ta' nyepcep ka kakanan, mon lakar hidangan ghellâ' arèya jelas bâbi, arèya haram hadir. Kama istadharahu syaikhuna, akantha bhârâng sè ngambri dhahir dâ' ka bhârâng. Syaikhuna pasèra ghuru kaulâ, ropana Ibnu Hajar. Wala ila mahallin fihi munkarun la yazulu bihudurihi. Polè èsarattaghi wajib, apa nyamana, hadir. Alla yud'a ila mahallin, kodhu ta' èonjhâng. Wala ay la yud'a, ta' èonjhâng ila mahallin dâ' ka kennengngan, fihi panèka è dhâlem mahal, mungkarun dhinèng parkara mungkar, la yazulu bihudurihi, sè ta' èlang iyâ sè mungkar, bihudurihi sabâb hadirra iyâ sè mad'u. Polè èonjhâng walimah, oman. Tapè neng walimah jârèya bâdâ parkara mungkar, parkara haram. Makè orèng jârèya hadir pagghun parkara haram jârèya èlakonè. Akantha apa? Akantha biduanita, panyanyi binè' sè coma ato'-kato', arok-erok, ta' notobhi aurat, no, anyanyi, orkes, no. La jârèya mon bâdâ orkes, bâdâ panyanyi binè', umpamana sè ta' notobhi aurat, parkara mongkar, arè ta' wajib hadir. Wa minal munkari satru jidarin biharirin wa fursyin maghsubatin. La, parkara mongkar dinna' umum. Bisa masalah biduanita otabâ masalah-masalah laèn. Wa minal munkari, panèka satengnga dâri parkara sè èpongkèr. Satru jidarin, dhinèng notobhin gheddhung. Biharirin, kalabân sotra. Akadhâ hias, apa nyamana, neng tempat jârèya kalabân rambing, diereng, kan umum satèya terop, terop bâdâ hiasan kaèn, tapè kaèn ghellâ' kaèn sotra. Atau hiasan sè di attas, umpamana. Plafon sè di attas èhiasi kaèn sotra. Atau maso' parkara mongkar. Sabâb sotra arè ta' ollè, apa nyamana, terutama sè èonjhâng ghellâ' arè rèng lakè'. Sabâb sotra arè ta' ollè nyangghuy rèng lakè'. Wa fursyin maghsubatin, bân bânnya'-bânnya' lama' maghsubatin sè èghosap. Otabâ tamaso' parkara mongkar, arèya neng onjhâng, neng tempat undangan jârèya lama'an sè èangghuy, mon ta' ngangghuy korsè, mon ngangghuy lama', tapè ollèna aghosap. Lama'an ollèna aghosap, orèng sè andi' ghâbây ghellâ'. Arèya tamaso' parkara mongkar, ta' wajib hadir. Au masruqatin, atau lama' sè èkèco'. Ollèna kèco'an, non. Èyampar neng kennengngan mantan. Pas èonjhâng bâ'ân, arèya jhughân tamaso' ta' wajib hadir karna bâdâ parkara mongkar. Wa wujudu man yudhika, wa wujudu man yudhika. Wa wujudu man yudhikal hadirin. Wa wujudu man yudhiku al hadirina bil fuhsyi wal kidzbi. Polè. Dinna' sè maksud wa minal munkar wujudu man. Wujudu rè mubtada dâri khobar sè èbuwâng. Wa minal munkari artinya, ai, wa wujudul may yudhiku. Ai, wa minal munkari wujudu may yudhikul hadirin. Tamaso' panèka dâri parkara mongkar, wujudu man, dhinèng bâdâna orèng, yudhiku, sè maaghellâ' iyâ sè man, al-hadirina, dâ' ka bânnya'-bânnya' orèng sè hadir, bil fuhsyi, kalabân oca' jhubâ', wal kidzbi, bân oca' ghendhâk. La, polè tamaso' parkara mongkar, ta' wajib hadir èonjhâng, mon neng acara mantan jârèya bâdâ, apa nyamana, bâdâ ghun-tegghun sè maghellâ' ka orèng banyolan, sè èssèna banyolan ghellâ', arèya, apa nyamana, oca' ghendhâk nyatana. Bhâi-ghâbâi, oca' jhubâ'. La jhughân ta' wajib hadir mon dâ' iyâ. Fa in kana hurimat, ay fa in kana harumatil ijabatu, sanajjân ètemmo iyâ sè mongkar, fa in kana, maka lamon ètemmo iyâ sè mongkar ko. Fa in kana harumatil ijabatu. Fa in kana, maka lamon bâdâ iyâ sè mongkar. La, lamon parkara sè pongkèr ghellâ' akantha bâdâ ghun-tegghun biduwân binè' ta' ngangghuy, ta' notobi aurat. Anyanyi, man. Otabâ bâdâ, apa nyamana, harir, sotra sè èghâbây plafon otabâ èghâbây hiasan dhereng, otabâ lama' sè èangghuy lama' ollèna kèco'an. Fa in kana, maka lamon ètemmo. Fa in kana, maka lamon ètemmo, dinna' kana, kana tam. Fa in kana, maka lamon ètemmo, kana tam. Iyâ sè al-mungkar. Harumatil ijabatu, maka haram ponapa nyambhâdhâni. Artèna, mon neng onjhângan jârèya bâdâ parkara sè èpongkèr, parkara haram. Akadhi èsebbhut sè buru wujudu may yudhiku al-hadirin. maka haram hadir dâ' ka onjhângan jârèya. Wa minhu suratu hayawanin mustamilatun ala ma la yumkinu baqa'uhu. Wallahu a'lam bissawab.